Azul akk i wid yeqqaren azul, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Juste yiwet vidéo kan akka d tamecṭiṭuḥt i wid akk i ɣ-iḥemmlen, i wid akk yettnadin fell-aneɣ. Ad d-iniɣ azul i Leqbayel anda ma llan. Ad d-iniɣ akk i les jeunes, akk ttḥadar iman-nwen. Ad d-iniɣ akk qqaren-d kra lehdur mačči nneɣ, ma kini ṣṣber d aḥbib n Ṛebbi. Cukkteɣ ur ttamneɣ ara s wannect-agi. La patience akked ṣṣber mačči kif kif. C'est-à-dire, tu vas être patient, ad terǧuḍ i lḥaǧa i txeddmeḍ, ad d-iniɣ tbennuḍ neɣ acu, ça, tu as la patience bac ad tfekkeḍ axxam-nni-inek. Meɛna ṣṣber i ddel, neɣ tu vas te patienter, tu vas avoir la patience i ddel, tagi nekkini ur tt-cukkteɣ ara tella neɣ texisti, ḥaca i tmeslayt n waɛrab. Ṣṣber d aḥbib. C'est-à-dire, ad temceḍ i ccer, ad temceḍ i fad, yeɛni ilaq ad tṣebreḍ. Yeɛni d aḥbib n Ṛebbi. Ṛebbi ara k-inɣen i fad, Ṛebbi ara k-inɣen i laẓ, Ṛebbi ara k-inɣen di ddel. Ur ẓriɣ ara nekkini d acu-t. Aql-aɣ, ad tettwalim la JSK, par exemple. Ṣṣber d aḥbib n Ṛebbi. Attan truḥ deg-sent. D acu d-yeggran deg-s? D ulac. Tura, lukan, par exemple, ad d-nini, la JSK, ǧǧan-tt akken tella, ur tt-tucin ara. Asmi yella Crif Mellal, tout ça, qqimen tranquille, tleɛɛeb, tleḥḥu. Iwacu ara d-awiɣ ṣṣber d aḥbib n Ṛebbi ar JSK? La Kabylie, par exemple. Cukkteɣ asmi llan Iṛumyen, i nettɛici bien. Beaucoup plus la nature, hein. Ad d-hedreɣ, anef, même lmakla, ikufan zgan ččuren. Ulac axxam ur nesɛi ara iniɣman. D ṣṣeḥ, llan les luxes ur nesɛi ara. Am lqahwa, cfiɣ nekkini bac ad tesweḍ afenǧal n lqahwa, ha? He! Ilaq ad tiliḍ dɣa d aṛumi. Neɣ d aburjwa. Aṭas n leḥwayeǧ quand même i nnif 2023, Lǧazair Lǧadida. I ɣ-iṣerwan ccer, i ɣ-d-yettaken ad nečč. بسم الله الرحمن الرحيم، إليه راجعون. D aya i nsett deg wasmi tewwi l'indépendance Lezzayer, nesɛa lḥemdullah i Ṛebbi lɛalamin, nesɛa ma ca Allah, nesɛa إليه راجعون. Nesɛa ṣṣber d aḥbib n Ṛebbi. Ur nečči, ur nerwi, ur nezhi, ur nefriḥ. Ula d iɣimi, ad teqqimeḍ ad teɛyuḍ. Ma tbeddeḍ ad teɛyuḍ, ma teṭṭseḍ ad teɛyuḍ, ma teqqimeḍ ad teɛyuḍ, ma tettazzaleḍ ad teɛyuḍ, ma txeddmeḍ ad teɛyuḍ, ma ur txeddmeḍ ara ad teɛyuḍ, ma teqqareḍ ad teɛyuḍ. Alors que di tmura nniḍen, aql-i 65 ans, mazal d axeddam. Aql-i en pause, d aqjun-iw kan i d-ssufɣeɣ, yeɛni. Rewleɣ-asen-d ssaɛa-agi, la pause. Normalement ad teqqimeḍ dinna, mais nekk ttruḥuɣ-d puisque qerbeɣ. Ssufɣeɣ-d aqjun-agi, ttaǧǧa-t akk weḥd-s. Arrac akk l'université, alamma d les vacances-agi ara rtiḥeɣ ciṭuḥ ad ithenni uqjun-agi. Ad ssufuɣen ciṭuḥ warrac. Donc, ay atmaten, d acu i ɣ-d-mazal tura nekkni? Neṣber. D acu lḥila n ṣṣber i ɣ-d-mazal? Ha? Neṣber d levyur. D usiɛu n ṣṣber i teṣber tmurt taqbaylit, i ṣebren Yiqbayliyen. Yerna ulac d acu d-ibanen. Asirem-agi tura, nekkni asirem-agi nerra-t c'est un repas. C'est un repas, frites, ssiɛqa, čekčuka, aɣrum, bezzaf. Qqaren-ak tasusmi d ddheb, tasusmi d iẓẓan. Wellah, ma ur tehdireḍ ara, ur tɛeggḍeḍ ara, ar d ad tettwarkḍeḍ. La preuve, nutni s Waɛraben qqaren-ak le silence ɛlamat rriḍa, c'est-à-dire ma tessusmeḍ, tu es d'accord n wayen i k-iḍerrun. Ha? Daɣen nekkni akkagi, ma nessusem, c'est-à-dire on est d'accord. Wwin-aɣ taqcict attan teffeɣ-d Wisam, qqaren-as di lḥayat-is 24 mois. Ah, c'est grave, a winnat, 24 mois pour une femme. Tlata igerdan ara tesɛu lukan ma ur truḥ ara lḥebs. Tlata igerdan d iqbayliyen ara neḥwiǧ. Ttwalim la démographie-nneɣ anda tessaweḍ, ara tettenqas de plus en plus. Ur ǧǧin taqcict-nneɣ, ur ǧǧin argaz-nneɣ, ur ǧǧin win iɣran-nneɣ, ur ǧǧin les jeunes-nneɣ tranquille. Meqqar msakit ur ttmaten ara di lebḥer. Meqqar msakit ur ttawdreglen ara lɣerba, tessufrin dagi. Mebla lekwaɣeḍ neɣ tarewla neɣ laẓ, lḥif ula dagi, parce que lɛebd ur nxeddem ara neɣ lɛebd ad d-iruḥ mebla lekwaɣeḍ, ur s-qqaret ara yeshel. Ahat pire que tamurt. Des fois. Llan wid msakit pire que tamurt, meɛna la liberté-nni diɣen takit xir tmurt. Xas lluẓeɣ, mais sɛiɣ la liberté, sɛiɣ, ur ttkukruɣ ara, ur ttagadeɣ ara, sɛiɣ la sécurité. Ulac wara yeṭṭaṭaḥen, ulac wara ara iḥeqren, ulac wara yawin ar lḥebs kan akka pour rien, parce que d aqbayli nekkini. Diɣen ccɣel-agi, diɣ ay atmaten, cbiɛ Rebbi, yesɛa azal. Voilà. Ad wen-d-iniɣ kan, wellah, juste, ad wen-d-iniɣ joyeux Noël, bonne fête akk i ugad, ẓram nekkni s Leqbayel. Nettfiti-tent akk. Akk leɛyudat, akk timeɣriwin, akk les fêtes n medden akk-nni, nesteṛḥib yis-sent. Même aberrani, akken yebɣu yili, lhiba s tt-id-nesnulfa. Daɣen ula d ddyanat-agi-nsen, Leqbayel akk nḥemmel akk ddyanat-nsen. Yerna nxeddem-itent ahat xir n wid i ɣ-tent-id-yewwin. Maɛlic. Donc, ad wen-d-iniɣ tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Kunwi iḥemmlen Ḥmed Aberkan, ad wen-d-iniɣ joyeux Noël, bonne fête à tous les Kabyles i iḥemmlen taqbaylit, bien sûr, i yessaramen ayen yelhan, i yessaramen i tmurt taqbaylit tilelli, i yessaramen i tmurt taqbaylit ad tili am leǧnas nniḍen akk, ad tili am les pays nniḍen. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Mwah.